Pini nanglitum aphan nangchopha nangkok alamthe ke lalo. Te non kevangji niphai 20 arni, mate penaplo. Song 24 pen kachesong padoponji alamthe ke lake lalo. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along akimi voter list selam pen kebe keche aso aphan ingthanlap nangji pu kachesongpon ningkan nerkep kepleng penap anke. Lasi kadokave aphan dak kachiningri ke lalo. Laso kachesong along abang kadokave ta ardi nangpidun pen laso kachesong kapachun serakji along abang anuttin ta arpu dolo. Lasi laso aputhak kachesong along ke kapachunji along abang ke kadokave ta arpu dolo apot nanglitum kadokave ta nangchetongdun-etji aphansi neli chiningriponlo. Kechengsi abang ke lalo, song do-an, lapen ke rat chari asong do-an, lapen ke Karbi akhei mate inglong aso do-an abang ke nangchetongdunpet asonte mesenpo pusi neli pudam. Athe pi apotlo neli kipudam kangtung abang ke party mate party ke pini do penap ave sitame Karbi Anglong mate Karbi akhei mate inglong aso akhei abang ke kaita dover nangji apot. Lasi laso aputhak jongsi ingtangkring ajakong jongsi ave pulo tangte kevangjilang ahut abang ke ilitum akasiksak ason dopo. Laso kasiksak ke ilitum thekdam longlonglo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan anta pini arni Bengali Samaj atum therset. Mane Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo nangdodun chotsi non abang ke kapasunji ta un, kaparluji ta un, pu anta therthudet angdeng asonsi vangjulo. Ladet pen aphi abang ke ladak Karbi Anglong angkang along businessman nangkeklem lapen ke sakuri nangkeklem atum angtan pen kevang pini influx nangkebat, laso ajoinesi pini laso problem abang vanglo, kesung abang vanglo. Karbi Anglong a CEM aphan anchot kether ke lake patlo. Public atum ko-an lone areng keso lake ilitum ke theklongdaklo. Lasi public atum aphan areng keso ke neli methang mate inut victim lo. Laso aputhak chesongbom ahut, 2017 aningkan ke neli ta Samaguri ahithi along ke Bengali aso atum thurpak pen pusi neli tame nereng sodunlo. Lasi laso aputhak abang ke kadokave ta ardi pi pen non abang ke laso kachesong abang pangtangrak pen ilitum laso aputhak kapachun serakji aphan abang ke ardi nangji pusi neli kadokave ta puponpo. Lapen ke neli dobom authority atum aphan lapen ke state government atum aphan pinrem ingtung. Te kedamtang ahut abang ke ingsamjin pen kachingvai alongsi solution vang pusi pulo. Laso ajoinesi nelitum isi apor abang ke kanghong ason dolo. Sitame laso solution kevang akam kalilo, non abang ke non anta nangklem pipereklo. Anke laso solution ke aphi dalamlo, ta pini arni kaprek atum aphan ke klempidet. Pini arni Moran Motok atum aphan ke Solajong a council kachari aphan abang ke aron mate inglong asodet halatum akhaidet si joklongji pu abang halatum aphan sunglo. Ta pini ladak ke oldest Sixth Schedule area lo. Laso protection aphan anta ilitum aphan abang ke nangkeberthip. Jongsi laso ateng jongsi nangkeberthipji pulo tangte state government atum ta state nangpidetnon. Lason thakthak pulo tangte netum aphan pana deprive jongsi nangber aret nang nang pulo tangte. Na pa nangkehijim, nangkelangselet pulote pini arni pi apotsi laso angdeng abang klemkledet. Lasi neli kipu kangtung abang ke lalo. Ladak abang ke para 2 sub-para 7 ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aron selam long puke Honorable Guwahati High Court ta hukum pi-etlo, ta klemkledetlo. Klemkledet pusitame non dobom Council Rules along Section 128 lapen 129 alanglitum study pame nangji. Haladak ke beha bepar nangkeklem, sakuri nangkeklem atum aphan an ke dak ke voting rights ta pi un-e puke haladak mention dak. Ta pini arni abang ke beha bepar nangkeklem atum abangsi hem ta nangkekim abisi, longle nangkenam abisi, lapen ke ladak aso atum abangsi pini arni pen pajo pajo pen laso deprive abang vangbomlo. Lasi kevangjilang ahut abang ke laso Karbi Anglong akesung alongsi dokoklo. Lasi neli kachiningri abang ke kadokave ta laso kachesong aphan ardi nangpi pen kadokave ta nangbar-etji aphansi neli ahin pen chiningri ponlo. Isi alam abang ke son ho, song 24 pu abang ke kadokave atum lason pu kali, ene ke. Halaso arni kachetong hedi. Athe charlivoi atum si ong munak ene ke. Tezpur KSA, Nagaon KSA, GGKSA, lason do mati di. Latum abang ke kacharli apot President Secretary kedo pen ke laso communication pan do-edet kecheng, ilitum kachesong kecheng halaso ahut abang ke do-et amatsi laso amen abang si irmat lapusi recognize det pu aphan anvet. Ta ilitum kachesong kadokave ke non ateng la, amonit ta thirkluk la, ta angtan kacharli atum President Secretary kachelar pen ajok ajahak a-communication avedet tahai lo. Sitame non amat ke lason lason pu ke lason ave, ili pudam kangtung abang.